Deuteronomy 6. Deuteronomio 6. Now these are the commandments, the statutes, and the judgments which the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither ye go to possess it. Estos pues son los mandamientos, estatutos y decretos que Jehová vuestro Dios mandó que os enseñase, para que los pongáis por obra en la tierra a la cual pasáis vosotros para tomarla, that thou mightest fear the Lord thy God, to keep all his statutes and his commandments which I command thee, thou and thy son and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged, para que temas a Jehová tu Dios, guardando todos sus estatutos y sus mandamientos que yo te mando, tú, tu hijo, y el hijo de tu hijo, todos los días de tu vida, para que tus días sean prolongados. Hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it may be well with thee, and that ye may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee, in the land that floweth with milk and honey. Oye pues, O Israel, y cuida de ponerlos por obra, para que te vaya bien en la tierra que fluye leche y miel, y os multipliquéis, como te ha dicho Jehová, el Dios de tus padres. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Oye Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón, y de toda tu alma, y con todas tus fuerzas. And these words which I command thee this day shall be in thine heart, y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Y las repetirás a tus hijos, y hablarás de ellas estando en tu casa, y andando por el camino, y al acostarte, y cuando te levantes. And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as frontlets between thine eyes. Y las atarás como una señal en tu mano, y estarán como frontales entre tus ojos. And thou shalt write them upon the post of thy house and on thy gates, y las escribirás en los postes de tu casa y en tus puertas. And it shall be, when the Lord thy God shall have brought thee into the land which he sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give thee great and goodly cities which thou buildest not, cuando Jehová tu Dios te haya introducido en la tierra que juró a tus padres Abraham, Isaac y Jacob, que te daría en ciudades grandes y buenas que tú no edificaste, and houses full of all good things which thou fillest not, and wells digged which thou diggest not, vineyards and olive trees which thou plantest not, when thou shalt have eaten and be full, y casas llenas de todo bien que tú no llenaste, y cisternas cavadas que tú no cavaste, viñas y olivares que no plantaste, y luego que comas y te sacies. Then beware lest thou forget the Lord, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Cuídate de no olvidarte de Jehová, que te sacó de la tierra de Egipto, de casa de servidumbre.
Thou shalt fear the Lord thy God, and serve him, and shalt swear by his name. A Jehová tu Dios temerás, y a él solo servirás, y por su nombre jurarás. Ye shall not go after other gods of the people which are round about you. No andaréis en pos de dioses ajenos, de los dioses de los pueblos que están en vuestros contornos. For the Lord thy God is a jealous God among you, lest the anger of the Lord thy God be kindled against thee, and destroy thee from off the face of the earth. Porque el Dios celoso, Jehová tu Dios, en medio de ti está, para que no se inflame el furor de Jehová tu Dios contra ti, y te destruya de sobre la tierra. Ye shall not tempt the Lord your God as ye tempted him in Massa. No tentaréis a Jehová vuestro Dios como lo tentasteis en Massa. O Massa. Ye shall diligently keep the commandments of the Lord your God, and his testimonies and his statutes which he hath commanded thee. Guardad cuidadosamente los mandamientos de Jehová vuestro Dios, y sus testimonios, y sus estatutos que te ha mandado. And thou shalt do that which is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with thee, and that thou mayest go in and possess the good land which the Lord sware unto thy fathers. Y haz lo recto y bueno ante los ojos de Jehová, para que te vaya bien, y entres y poseas la buena tierra que Jehová juró a tus padres. To cast out all thine enemies from before thee, as the Lord hath spoken, para que él arroje a tus enemigos de delante de ti, como Jehová ha dicho. And when thy son asketh thee in time to come, saying, What mean the testimonies and the statutes and the judgments which the Lord our God hath commanded you? Mañana cuando te preguntare tu hijo, diciendo, ¿Qué significan los testimonios y estatutos y decretos que Jehová nuestro Dios os mandó? Then thou shalt say unto thy son, We were Pharaoh's bondmen in Egypt, and the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand. Entonces dirás a tu hijo, Nosotros éramos siervos de Faraón en Egipto, y Jehová nos sacó de Egipto con mano poderosa. And the Lord shewed signs and wonders great and sore upon Egypt, upon Pharaoh, and upon all his household before our eyes. Jehová hizo señales y milagros grandes y terribles en Egipto, sobre Faraón y sobre toda su casa delante de nuestros ojos. And he brought us out from thence, that he might bring us in, to give us the land which he sware unto our fathers. Y nos sacó de allá, para traernos y darnos la tierra que juró a nuestros padres. And the Lord commanded us to do all these statutes, to fear the Lord our God for our good always, that he might preserve us alive as it is at this day. Y nos mandó Jehová que cumplamos todos estos estatutos y que temamos a Jehová nuestro Dios, para que nos vaya bien todos los días y para que nos conserve la vida como hasta hoy. And it shall be our righteousness if we observe to do all these commandments before the Lord our God, as he hath commanded us. Y tendremos justicia cuando cuidemos de poner por obra todos estos mandamientos delante de Jehová, nuestro Dios, como él nos ha mandado. Deuteronomy 6, Deuteronomio 6, Deuteronomy 7, Deuteronomio 7.
When the Lord thy God shall bring thee into the land whither thou goest to possess it, and hath cast out many nations before thee, the Hittites, and the Girgashites, and the Amorites, and the Canaanites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites, 7 nations greater and mightier than thou, cuando Jehová tu Dios te haya introducido en la tierra en la cual entrarás para tomarla y haya echado de delante de ti a muchas naciones, al Eteo, al Gergeseo, al Amorreo, al Cananeo, al Fereceo, al Heveo y al Jebuseo, 7 naciones mayores y más poderosas que tú. And when the Lord thy God shall deliver them before thee, thou shalt smite them and utterly destroy them. Thou shalt make no covenant with them, nor shew mercy unto them. Y Jehová tu Dios las haya entregado delante de ti, y las hayas derrotado, las destruirás del todo. No harás con ellas alianza, ni tendrás en ellas misericordia. Neither shalt thou make marriages with them. Thy daughter thou shalt not give unto his son, nor his daughter shalt thou take unto thy son. Y no emparentarás con ellas. No darás tu hija a su hijo, ni tomarás a su hija para tu hijo. For they will turn away thy son from following me, that they may serve other gods. So will the anger of the Lord be kindled against you, and destroy thee suddenly. Porque desviará a tu hijo de en pos de mí, y servirán a dioses ajenos, y el furor de Jehová se encenderá sobre vosotros, y te destruirá pronto. But thus shall ye deal with them. Ye shall destroy their altars, and break down their images, and cut down their groves, and burn their graven images with fire. Mas así habéis de hacer con ellos. Sus altares destruiréis, y quebraréis sus estatuas, y destruiréis sus imágenes de acera, y quemaréis sus esculturas en el fuego. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Porque tú eres pueblo santo para Jehová tu Dios. Jehová tu Dios te ha escogido o escogido. Para serle un pueblo especial más que todos los pueblos que están sobre la tierra. The Lord did not set his love upon you, nor choose you, because ye were more in number than any people, for ye were the fewest of all people. No por ser vosotros más que todos los pueblos os ha querido Jehová, y os ha escogido, pues vosotros erais el más insignificante de todos los pueblos. But because the Lord loved you, and because he would keep the oath which he had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hand, and redeemed you out of the house of bondmen, from the hand of Pharaoh king of Egypt, sino por cuanto Jehová os amó, y quiso guardar el juramento que juró a vuestros padres, os ha sacado Jehová con mano poderosa, y os ha rescatado de servidumbre de la mano de Faraón rey de Egipto. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to 1,000 generations. Conoce pues que Jehová tu Dios es Dios, Dios fiel, que guarda el pacto y la misericordia a los que le aman y guardan sus mandamientos hasta 1000 generaciones. And repayeth them that hate him to their face, to destroy them. He will not be slack to him that hateth him, he will repay him to his face. Y que da el pago en persona al que le aborrece,
destruyéndolo, y no se demora con el que le odia, en persona le dará el pago. Thou shalt therefore keep the commandments and the statutes and the judgments which I command thee this day to do them. Guarda por tanto los mandamientos, estatutos y decretos que yo te mando hoy que cumplas. Wherefore it shall come to pass, if ye hearken to these judgments, and keep and do them, that the Lord thy God shall keep unto thee the covenant and the mercy which he sware unto thy fathers. Y por haber oído estos decretos y haberlos guardado y puesto por obra Jehová tu Dios, guardará contigo el pacto y la misericordia que juró a tus padres. And he will love thee and bless thee and multiply thee. He will also bless the fruit of thy womb and the fruit of thy land, thy corn and thy wine and thine oil, the increase of thy kine and the flocks of thy sheep in the land which he sware unto thy fathers to give thee. Y te amará, te bendecirá, y te multiplicará, y bendecirá el fruto de tu vientre, y el fruto de tu tierra, tu grano, tu mosto, tu aceite, la cría de tus vacas, y los rebaños de tus ovejas en la tierra que juró a tus padres que te daría. Thou shalt be blessed above all people. There shall not be male or female barren among you or among your cattle. Bendito serás más que todos los pueblos. No habrá en ti varón ni hembra estéril ni en tus ganados. And the Lord will take away from thee all sickness, and will put none of the evil diseases of Egypt which thou knowest upon thee, but will lay them upon all them that hate thee. Y quitará Jehová de ti toda enfermedad y todas las malas plagas de Egipto, que tú conoces, no las pondrá sobre ti, antes las pondrá sobre todos los que te aborrecieren. And thou shalt consume all the people which the Lord thy God shall deliver thee. Thine eye shall have no pity upon them, neither shalt thou serve their gods, for that will be a snare unto thee. Y consumirás a todos los pueblos que te da Jehová tu Dios. No los perdonará tu ojo, ni servirás a sus dioses, porque te será tropiezo. If thou shalt say in thine heart, These nations are more than I, how can I dispossess them? Si dijeres en tu corazón, Estas naciones son mucho más numerosas que yo, ¿cómo las podré exterminar? Thou shalt not be afraid of them, but shalt well remember what the Lord thy God did unto Pharaoh and unto all Egypt. No tengas temor de ellas. Acuérdate bien de lo que hizo Jehová tu Dios con Faraón y con todo Egipto. The great temptations which thine eyes saw, and the signs and the wonders, and the mighty hand, and the stretched out arm, whereby the Lord thy God brought thee out, so shall the Lord thy God do unto all the people of whom thou art afraid. De las grandes pruebas que vieron tus ojos, y de las señales y milagros, y de la mano poderosa y el brazo extendido, con que Jehová tu Dios te sacó, así hará Jehová tu Dios con todos los pueblos, de cuya presencia tú temieres. Moreover, the Lord thy God will send the hornet among them, until they that are left, and hide themselves from thee, be destroyed. También enviará Jehová tu Dios avispas sobre ellos, hasta que perezcan los que quedaren. Y los que se hubieren escondido de delante de ti. Thou shalt not be affrighted at them, for the Lord thy God is among you, a mighty God and terrible. No desmayes delante de ellos, porque Jehová tu Dios está en medio de ti, Dios grande y temible.
And the Lord thy God will put out those nations before thee by little and little. Thou mayest not consume them at once, lest the beast of the field increase upon thee. Y Jehová tu Dios echará a estas naciones de delante de ti poco a poco. No podrás acabar con ellas enseguida. Para que las fieras del campo no se aumenten contra ti. But the Lord thy God shall deliver them unto thee, and shall destroy them with a mighty destruction until they be destroyed. Mas Jehová tu Dios las entregará delante de ti, y él las quebrantará con grande destrozo, hasta que sean destruidas. And he shall deliver their kings into thine hand, and thou shalt destroy their name from under heaven. There shall no man be able to stand before thee until thou have destroyed them. Él entregará sus reyes en tu mano, y tú destruirás el nombre de ellos de debajo del cielo. Nadie te hará frente hasta que los destruyas. The graven images of their gods shall ye burn with fire. Thou shalt not desire the silver or gold that is on them, nor take it unto thee, lest thou be snared therein, for it is an abomination to the Lord thy God. Las esculturas de sus dioses quemarás en el fuego, no codiciarás plato ni oro de ellas para tomarlo para ti, para que no tropieces en ello, pues es abominación a Jehová tu Dios. Neither shalt thou bring an abomination into thine house, lest thou be a cursed thing like it, but thou shalt utterly detest it, and thou shalt utterly abhor it, for it is a cursed thing. Y no traerás cosa abominable a tu casa, para que no seas anatema, del todo la aborrecerás y la abominarás, porque es anatema. Deuteronomy 7, Deuteronomio 7, Deuteronomy 8, Deuteronomio 8. All the commandments which I command thee this day shall ye observe to do, that ye may live and multiply and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers. Cuidaréis de poner por obra todo mandamiento que yo os ordeno hoy, para que viváis y seáis multiplicados y entréis y poseáis la tierra que Jehová prometió con juramento a vuestros padres. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no. Y te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. And he humbled thee, and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live. Y te afligió, y te hizo tener hambre, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú, ni tus padres la habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Thy raiment waxed not old upon thee, neither did thy foot swell these 40 years. Tu vestido nunca se envejeció sobre ti, ni
el pie se te ha hinchado en estos 40 años. Thou shalt also consider in thine heart that as a man chasteneth his son, so the Lord thy God chasteneth thee. Reconoce asimismo en tu corazón que como castiga el hombre a su hijo, así Jehová tu Dios te castiga. Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, to walk in his ways and to fear him. Guardarás pues los mandamientos de Jehová tu Dios, andando en sus caminos y temiéndole. For the Lord thy God bringeth thee into a good land, a land of brooks, of water, of fountains, and depths that spring out of valleys and hills. Porque Jehová tu Dios te introduce en la buena tierra, tierra de arroyos, de aguas, de fuentes y de manantiales, que brotan en vegas y montes, a land of wheat and barley and vines and fig trees and pomegranates, a land of olive oil and honey, tierra de trigo y cebada, de vides, higueras y granados, tierra de olivos, de aceite y de miel, a land wherein thou shalt eat bread without scarceness, thou shalt not lack anything in it, a land whose stones are iron, and out of whose hills thou mayest dig brass, tierra en la cual no comerás el pan con escasez, ni te faltará nada en ella, tierra cuyas piedras son hierro, y de cuyos montes sacarás cobre. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. Y comerás y te saciarás, y bendecirás a Jehová tu Dios por la buena tierra que te habrá dado. Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes which I command thee this day. Cuídate de no olvidarte de Jehová tu Dios para cumplir sus mandamientos, sus decretos y sus estatutos que yo te ordeno hoy. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, no suceda que comas y te sacies y edifiques buenas casas en que habites. And when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, y tus vacas y tus ovejas se aumenten, y la plata y el oro se te multipliquen, y todo lo que tuvieres se aumente, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage, y se enorgullezca tu corazón, y te olvides de Jehová tu Dios, que te sacó de tierra de Egipto, de casa de servidumbre, who led thee through that great and terrible wilderness, wherein were fiery serpents and scorpions and drought, where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint, que te hizo caminar por un desierto grande y espantoso, lleno de serpientes ardientes y de escorpiones, y de sed donde no había agua, y él te sacó agua de la roca del pedernal, who fed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee to do thee good at thy latter end, que te sustentó con maná en el desierto, comida que tus padres no habían conocido, afligiéndote y probándote para a la postre hacerte bien. And thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. Y digas en tu corazón, mi poder y la fuerza de mi mano me han traído esta riqueza. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth,
that he may establish his covenant, which he sware unto thy fathers, as it is this day. Sino acuérdate de Jehová tu Dios, porque Él te da el poder para hacer las riquezas, a fin de confirmar su pacto que juró a tus padres como en este día. And it shall be, if thou do at all forget the Lord thy God, and walk after other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day that ye shall surely perish. Mas si llegares a olvidarte de Jehová tu Dios, y anduvieres en pos de dioses ajenos, y les servieres y a ellos te inclinares, yo lo afirmo hoy contra vosotros, que de cierto pereceréis. As the nations which the Lord destroyeth before your face, so shall ye perish, because ye would not be obedient unto the voice of the Lord your God. Como las naciones que Jehová destruirá delante de vosotros, así pereceréis, por cuanto no habréis atendido a la voz de Jehová vuestro Dios. Deuteronomy 8, Deuteronomio 8, Deuteronomy 9, Deuteronomio 9. Hear, O Israel, thou art to pass over Jordan this day, to go in to possess nations greater and mightier than thyself, cities great and fenced up to heaven. Oye Israel, tú vas hoy a pasar el Jordán para entrar a desposeer a naciones más numerosas y más poderosas que tú, ciudades grandes y amurralladas hasta el cielo. A people great and tall, the children of the Anakims, whom thou knowest, and of whom thou hast heard say, who can stand before the children of Anak? Un pueblo grande y alto, hijos de los anaseos, de los cuales tienes tú conocimiento, y has oído decir, ¿quién se sostendrá delante de los hijos de Anak? Understand therefore this day, that the Lord thy God is he which goeth before over thee as a consuming fire. He shall destroy them, and he shall bring them down before thy face. So shalt thou drive them out, and destroy them quickly, as the Lord hath said unto thee. Entiende pues hoy que es Jehová tu Dios el que pasa delante de ti como fuego consumidor, que los destruirá y humillará delante de ti, y tú los echarás y los destruirás enseguida, como Jehová te ha dicho. Speak not thou in thine heart after that the Lord thy God hath cast them out from before thee, saying, For my righteousness the Lord hath brought me in to possess this land. But for the wickedness of these nations the Lord doth drive them out from before thee. No pienses en tu corazón cuando Jehová tu Dios los haya echado de delante de ti, diciendo, Por mi justicia me ha traído Jehová a poseer esta tierra. Pues por la impiedad de estas naciones Jehová las arroja de delante de ti. Not for thy righteousness, or for the uprightness of thine heart, dost thou go to possess their land, but for the wickedness of these nations the Lord thy God doth drive them out from before thee, and that he may perform the word which the Lord sware unto thy fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. No por tu justicia ni por la rectitud de tu corazón entras a poseer la tierra de ellos, sino por la impiedad de estas naciones Jehová tu Dios las arroja de delante de ti, y para confirmar la palabra que Jehová juró a tus padres, Abraham, Isaac, y Jacob. Understand therefore that the Lord thy God giveth thee not this good land to possess it for thy righteousness, for thou art a stiff-necked people. Por tanto sabe que no es por tu justicia que Jehová tu Dios
te da esta buena tierra para tomarla, porque pueblo duro de cerviz eres tú. Remember and forget not how thou provokest the Lord thy God to wrath in the wilderness, from the day that thou didst depart out of the land of Egypt until ye came unto this place. Ye have been rebellious against the Lord. Acuérdate, no olvides que has provocado la ira de Jehová tu Dios en el desierto desde el día que saliste de la tierra de Egipto hasta que entrasteis en este lugar. Habéis sido rebeldes a Jehová. Also in Horeb ye provoked the Lord to wrath, so that the Lord was angry with you to have destroyed you. En Horeb provocasteis a ira a Jehová, y se enojó Jehová contra vosotros para destruiros. When I was gone up into the mount to receive the tables of stone, even the tables of the covenant which the Lord made with you, then I abode in the mount 40 days and 40 nights. I neither did eat bread nor drink water. Cuando yo subí al monte para recibir las tablas de piedra, las tablas del pacto que Jehová hizo con vosotros, estuve entonces en el monte 40 días y 40 noches sin comer pan ni beber agua. And the Lord delivered unto me 2 tables of stone written with the finger of God, and on them was written according to all the words which the Lord spake with you in the mount out of the midst of the fire in the day of the assembly. Y me dio Jehová las 2 tablas de piedra escritas con el dedo de Dios, y en ellas estaba escrito según todas las palabras que os habló Jehová en el monte, de en medio del fuego, el día de la asamblea. And it came to pass at the end of 40 days and 40 nights that the Lord gave me the 2 tables of stone, even the tables of the covenant. Sucedió al fin de los 40 días y 40 noches, que Jehová me dio las 2 tablas de piedra, las tablas del pacto. And the Lord said unto me, Arise, get thee down quickly from hence, for thy people, which thou hast brought forth out of Egypt, have corrupted themselves. They are quickly turned aside out of the way which I commanded them. They have made them a molten image. Y me dijo Jehová, Levántate, desciende pronto de aquí, porque tu pueblo que sacaste de Egipto se ha corrompido. Pronto se han apartado del camino que yo les mandé, se han hecho una imagen de fundición. Furthermore, the Lord spake unto me, saying, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people. Y me habló Jehová diciendo, He observado a ese pueblo, y he aquí que es pueblo duro de cerviz. Let me alone, that I may destroy them, and blot out their name from under heaven, and I will make of thee a nation mightier and greater than they. Déjame que los destruya y borre su nombre de debajo del cielo, y yo te pondré sobre una nación fuerte y mucho más numerosa que ellos. So I turned and came down from the mount, and the mount burned with fire, and the 2 tables of the covenant were in my 2 hands. Y volví y descendí del monte, el cual ardía en fuego, con las tablas del pacto en mis 2 manos. And I looked, and behold, ye had sinned against the Lord your God, and had made you a molten calf. Ye had turned aside quickly out of the way which the Lord had commanded you. Y miré, y aquí habíais pecado contra Jehová vuestro Dios, os habíais hecho un becerro de fundición, apartándoos pronto del camino que Jehová os había mandado. And I took the 2 tables and cast them out of my 2 hands, and brake them before your eyes. Entonces tomé las 2 tablas y las arrojé de mis 2 manos, y las quebré delante de vuestros ojos. And I fell down before the Lord as at the first. 40 days and 40 nights I did neither eat bread nor drink water, because of all your sins which ye sinned, in doing wickedly in the sight of the Lord, to provoke him to anger.
y me postré delante de Jehová como antes 40 días y 40 noches. No comí pan ni bebí agua, a causa de todo vuestro pecado que habíais cometido haciendo el mal ante los ojos de Jehová para enojarlo. For I was afraid of the anger and hot displeasure, wherewith the Lord was wroth against you to destroy you. But the Lord hearkened unto me at that time also, porque temí a causa del furor y de la ira con que Jehová estaba enojado contra vosotros para destruiros. Pero Jehová me escuchó aún esta vez. And the Lord was very angry with Aaron to have destroyed him, and I prayed for Aaron also the same time. Contra Aarón también se enojó Jehová en gran manera para destruirlo, y también oré por Aarón en aquel entonces. And I took your sin, the calf which ye had made, and burnt it with fire, and stamped it, and ground it very small, even until it was as small as dust. And I cast the dust thereof into the brook that descended out of the mount. Y tomé el objeto de vuestro pecado, el becerro que habíais hecho, y lo quemé en el fuego y lo desmenucé, moliéndolo muy bien, hasta que fue reducido a polvo, y eché el polvo de él en el arroyo que descendía del monte. And at Taberah, and at Massa, and at Kibroth Hattaavah, ye provoked the Lord to wrath. También en Taberah, en Massa, y en Kibroth Hattaavah, provocasteis a ira a Jehová. Likewise, when the Lord sent you from Kadesh Barnea, saying, Go up and possess the land which I have given you, then ye rebelled against the commandment of the Lord your God, and ye believed him not, nor hearkened to his voice. Y cuando Jehová os envió desde Kadesh Barnea, diciendo, Subid y poseed la tierra que yo os he dado, también fuisteis rebeldes al mandato de Jehová vuestro Dios, y no le creísteis ni obedecisteis a su voz. Ye have been rebellious against the Lord from the day that I knew you. Rebeldes habéis sido a Jehová desde el día que yo os conozco. Thus I fell down before the Lord 40 days and 40 nights, as I fell down at the first, because the Lord had said he would destroy you. Me postré pues delante de Jehová 40 días y 40 noches, estuve postrado, porque Jehová dijo que os había de destruir. I prayed therefore unto the Lord, and said, O Lord God, destroy not thy people and thine inheritance, which thou hast redeemed through thy greatness, which thou hast brought forth out of Egypt with a mighty hand. Y oré a Jehová, diciendo, O Señor Jehová, no destruyas a tu pueblo y a tu heredad, que has redimido con tu grandeza, que sacaste de Egipto con mano poderosa. Remember thy servants, Abraham, Isaac, and Jacob. Look not unto the stubbornness of this people, nor to their wickedness, nor to their sin. Acuérdate de tus siervos Abraham, Isaac y Jacob. No mires a la dureza de este pueblo, ni a su impiedad, ni a su pecado. Lest the land whence thou broughtest us out say, because the Lord was not able to bring them into the land which he promised them, and because he hated them, he hath brought them out to slay them in the wilderness. No sea que digan los de la tierra de donde nos sacaste, por cuanto no pudo Jehová introducirlos en la tierra que les había prometido, o porque los aborrecía, los sacó para matarlos en el desierto. Yet they are thy people and thine inheritance, which thou broughtest out by thy mighty power and by thy stretched out arm. Y ellos son tu pueblo y tu heredad, que sacaste con tu gran poder y con tu brazo extendido. Deuteronomy 9. Deuteronomio 9.
Deuteronomy 10, Deuteronomio 10. At that time the Lord said unto me, Hew thee 2 tables of stone like unto the first, and come up unto me into the mount, and make thee an ark of wood. En aquel tiempo Jehová me dijo, Lábrate 2 tablas de piedra como las primeras, y sube a mí al monte, y hazte un arca de madera. And I will write on the tables the words that were in the first tables which thou breakest, and thou shalt put them in the ark. Y escribiré en aquellas tablas las palabras que estaban en las primeras tablas que quebraste, y las pondrás en el arca. And I made an ark of shittim wood, and hewed 2 tables of stone like unto the first, and went up into the mount, having the 2 tables in mine hand. E hice un arca de madera de acacia, y labré 2 tablas de piedra como las primeras, y subí al monte con las 2 tablas en mi mano. And he wrote on the tables, according to the first writing, the 10 commandments which the Lord spake unto you in the mount, out of the midst of the fire, in the day of the assembly. And the Lord gave them unto me. Y escribió en las tablas, conforme a la primera escritura, los 10 mandamientos que Jehová os había hablado en el monte de en medio del fuego, el día de la asamblea, y me las dio Jehová. And I turned myself, and came down from the mount, and put the tables in the ark which I had made, and there they be, as the Lord commanded me. Y volví y descendí del monte, y puse las tablas en el arca que había hecho, y allí están como Jehová me mandó. And the children of Israel took their journey from Beeroth of the children of Jachin to Mosera. There Aaron died, and there he was buried, and Eleazar his son ministered in the priest office in his stead. Después salieron los hijos de Israel de Beeroth bene Jacán. A Mosera allí murió Aarón, y allí fue sepultado, y en lugar suyo tuvo el sacerdocio su hijo Eleazar. From thence they journeyed unto Gudgoda, and from Gudgoda to Jotbath, a land of rivers of waters. De allí partieron a Gudgoda, y de Gudgoda a Jotbata, tierra de arroyos de aguas. At that time the Lord separated the tribe of Levi to bear the ark of the covenant of the Lord, to stand before the Lord, to minister unto him, and to bless in his name unto this day. En aquel tiempo apartó Jehová la tribu de Leví, para que llevase el arca del pacto de Jehová, para que estuviese delante de Jehová, para servirle, y para bendecir en su nombre hasta hoy. Wherefore Levi hath no part nor inheritance with his brethren, the Lord is his inheritance, according as the Lord thy God promised him. Por lo cual Leví no tuvo parte ni heredad con sus hermanos. Jehová es su heredad, como Jehová tu Dios le dijo. And I stayed in the mount according to the first time, 40 days and 40 nights. And the Lord hearkened unto me at that time also, and the Lord would not destroy thee. Y yo estuve en el monte como los primeros días, 40 días y 40 noches. Y Jehová también me escuchó esta vez, y no quiso Jehová destruirte. And the Lord said unto me, Arise, take thy journey before the people, that they may go in and possess the land which I swear unto their fathers to give unto them. Y me dijo Jehová, Levántate, anda, para que marches delante del pueblo, para que entren y posean la tierra que juré a sus padres que les había de dar. And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul? Ahora pues, Israel, que pide Jehová tu Dios de ti, sino que temas a Jehová tu Dios, que andes en todos sus caminos, y que los ames y sirvas a Jehová tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma, to keep the commandments of the Lord and his statutes which I command thee this day for thy good, que guardes los mandamientos de Jehová y sus estatutos que yo te prescribo,
prescribo hoy para que tengas prosperidad? Behold, the heaven and the heaven of heavens is the Lord's, thy God, the earth also with all that therein is. He aquí de Jehová tu Dios son los cielos y los cielos de los cielos la tierra, y todas las cosas que hay en ella. Only the Lord had a delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. Solamente de tus padres se agradó Jehová para amarlos, y escogió su descendencia después de ellos, a vosotros de entre todos los pueblos, como en este día. Circumcise therefore the foreskin of your heart, and be no more stiff-necked. Circuncidad pues el prepucio de vuestro corazón, y no endurezcáis más vuestra cerviz. For the Lord your God is God of gods, and Lord of lords, a great God, a great God, a mighty and a terrible, which regardeth not persons nor taketh reward. Porque Jehová vuestro Dios es Dios de dioses y Señor de señores. Y Señor de señores, Dios grande, poderoso y terrible, que no hace acepción de personas ni toma cohecho. He doth execute the judgment of the fatherless and widow, and loveth the stranger in giving him food and raiment. Que hace justicia al huérfano y a la viuda, que ama también el extranjero, dándole pan y vestido. Love ye therefore the stranger, for ye were strangers in the land of Egypt. Amaréis pues el extranjero, porque extranjeros fuisteis en la tierra de Egipto. Thou shalt fear the Lord thy God, him shalt thou serve, and to him shalt thou cleave, and swear by his name. A Jehová tu Dios temerás, a él solo servirás, a él seguirás, y por su nombre jurarás. He is thy praise, and he is thy God, that hath done for thee these great and terrible things which thine eyes have seen. Él es el objeto de tu alabanza, y él es tu Dios, que ha hecho contigo estas cosas grandes y terribles que tus ojos han visto. Thy fathers went down into Egypt with 70 persons, and now the Lord thy God hath made thee as the stars of heaven for multitude. Con 70 personas descendieron tus padres a Egipto, y ahora Jehová te ha hecho como las estrellas del cielo en multitud. Deuteronomy 10, Deuteronomio 10.